Ua cas lub sij hawm no Kab Noog yuav quaj kho siab ua luaj ne? Tij laug Liaj Xyum, lub sij hawm Kab Noog quaj zoo li no puas kho koj siab na yuav? Kwv Neej Vam, ua cas thiaj li tsis kho siab mas? Toj roob hauv pes sawv rhais nrheev, cua tuaj txias zias zoo li no, Kab Noog los tseem quaj zom zaws thiab, mloog mas zoo nkaus li tsis muaj plab muaj hnyuv tag li lawm hos. Tij laug Liaj Xyum, ua cas koj yuav hais tau raug kuv siab thiab kuv ntsws tag npaum li ntawd? Ua li koj puas kam hais txog ib zaj dab neeg rau kuv mloog thiab na? Yog koj tsis xav li cas no, koj sim ho piav rau kuv mloog thiab sob. He, kwv Neej Vam, twb kho siab tag npaum li no, es koj tsis ntshai tsam kua muag los los? Tij laug, yog hais tias kuv ntshai ces kuv yeej tsis thov koj li los mas. Twb vim yog cov niag tsov tom dab poj niam txawj txawj noj siab noj ntsws ntawd thiaj li ua rau kuv xiam hlwb tag li no los mas. Me kwv ntxawg, yog hais tias xiam hlwb tag li ko lawm ces kav tsij nrhiav chaw zaum kom zoo, es tij laug yuav piav rau koj mloog tam sim no mus na. Ib tsoom me nkauj muam nraug nus Hmoob, txawm yog koj lub sij hawm dhau mus lawm los tsis txhob tu siab mog. Vim yog paj tawg hmuv thiaj ntsauv, vim yog cua tshuab paj thiaj zeeg. Cov me phooj ywg, vim yog lub niaj tsis tos lub xyoo es thiaj li khaws tau ntiaj teb tib neeg txoj kev kho siab os. Txawm ua li cas los ntshe yeej yuav tsis zoo lub siab no li os. Me leej muam, ua cas ib ntsais muag xwb koj lub me suab luag cia li ploj pliag hauv kuv lub siab lub ntsws mus yam tsis muaj hnub rov qab tau sib ntsib dua. Koj twb yeej paub lawm hais tias koj yuav ploj pliag nrog huab nrog nag mus, ua cas koj thiaj li dag kuv nyob tos koj ntawm thaj me chaw no? Koj puas paub hais tias kuv tos koj ua kev qawj qees txij hauv caug lawm os me leej muam? Lub sij hawm no cua muab koj tshuab nrog huab nrog nag mus nyob rau ces ntuj ces teb twg lawm os? Koj puas hnov lub suab uas tab tom hu koj ntawm no los tsis hnov na? Yog koj tau hnov lub suab ntawm no, ua li koj puas yuav kam cua tshuab koj lub siab lub ntsws ya tuaj nrog kuv tuav tes rov qab mus nrhiav thaj me chaw ntawm wb ob leeg nyob yav tag los lawm na? Yog hnub twg kuv rov tau tuav koj tes dua, wb yuav rov qab mus saib toj roob hauv pes seb puas tseem nyob li qub os me leej muam. Muaj ib tag kis thaum sawv ntxov, lub hnub tawm liab pliv puag tim npoo ntuj, txawm hnov ib lub suab me nyuam mos liab quaj peb zaj nrog leej niam leej txiv lub suab nqees. Peb tag kis tom qab ntawd txawm muaj npe thiab loj hlob tuaj, yuav ua paj paws luag ntxhawv ntxhi ncav tes nuag tuav tag leej niam leej txiv lub nqaws tsho, tawb tag txhua leej txhua tus lub siab ntshaw, tsis muaj pes tsawg xyoo rov tuaj tom qab yuav txawj ris dej txiav taws, tawm rooj plaws yuav ua me hlab ntxhoo ntxhee yees zoo tom zoj li tsis tau muaj dua nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ua rau me leej nus Hmoob lub siab lub ntsws ntxeev tag zoo tom zoj li toj roob hauv pes nphau. Me leej nus Hmoob xav zoj los mob siab thiaj li tsa ncauj hu hais tias, me leej muam, tus me kab lias tom txij nkos ua nkauj nyob tus me zoo zoo nkauj li koj puas tau muaj Hmoob nco? Me leej muam thiaj li teb hais tias, leej nus Hmoob, kuv ua nkauj nyob tus me kab lias tom txij nkoos, tawm rooj plaws phim tag leej niam leej txiv txhais nrhoob los twb tsis tau muaj Hmoob. Txij li hnub ntawd los me leej nus Hmoob thiaj li maj mam ntoj qab roob thuv qab ha. Toj roob hauv pes yog qhov chaw nce, toj roob hauv hav yog qhov chaw mus. Maj mam ntoj ib hnub thawj ib hlis, maj mam thuv ib hlis thawj ib xyoos, me leej nus Hmoob thiaj li khaws tau me leej muam txoj kev hlub coj los puag pw. Tiam sis leej nus Hmoob lub siab lub ntsws ntshai twg, tsam me leej muam txoj kev hlub rais los ua ib txoj kev rau leej nus Hmoob tus ntsuj plig mus thawj thiab. Me leej muam, koj mus tau pes tsawg xyoo, ces kuv mob tau pes tsawg xyoo, cas koj thiaj ua rau ib tug tib neeg nyob tom qab tuag tsis tu siav? Koj puas paub hais tias nws tseem tos rawv koj ntawm thaj me chaw qub? Nws tos koj ntuj tshiab tawm ntuj tsaug, hneev taw nyam av nkos txij ntua qab hauv caug. Nws tos koj ntuj qhuav tawm ntuj nag, av nkos nyam tes taw lwj tag. Tshav tuaj los tshav kub, nag los los nag ntub. Yog koj tsis rov los ces nws yuav qhuav thiab yuav yaj ntawm thaj me chaw no mus mog. Txawm hais tias hnub no nws tsis muaj koj lawm los xij, tsuav nws tseem muaj thaj me chaw uas neb tau cog lus cia xwb. Me leej muam, koj puas paub hais tias thaum kuv tseem muaj koj, lub hnub tsis tau ploj los kuv twb xav tuaj cuag koj. Cas hnub no kuv thiaj li yog ib leeg poob kua muag? Xyov kuv yuav seev koj thiab nco koj kom mus txog hnub twg es thiaj li tsis muaj kuv. Koj puas tseem nco qab txog tej kev uas wb tau taug yav tag los lawm os? Kuv nce hlo rov mus txog rau yav toj siab, tig loo ntsia rov mus rau yav chaw qis los tsis pom koj nyob qhov twg. Tsa loo ncauj los hu los tsis hnov koj lub me suab teb, tsuas hnov suab kab quaj xyaw suab noog kho siab khuav rau txhua txoj kev. Me leej muam, koj puas paub hais tias kuv tau nrhiav koj ib qho dhau ib qho, ib hnub dhau ib hnub, txawm yuav yog kev nce toj thiab nqis hav los kuv yeej tau taug, txawm yuav yog kev fab thiab ntxhov los kuv yeej tsis ntshai, txawm yuav yog toj roob hauv pes siab npaum li cas los kuv yeej tsis txhawj, tsuas yog kuv nrhiav tau koj xwb os kuv me leej muam. Kuv tau nrhiav koj txoj kev fab dhau txoj kev ntxhov los tsis pom koj luag nyav qhov twg los li. Tsis tag li ntawd xwb, koj ua rau kuv tsis nco qab txog hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no yuav muaj dab thiab muaj tsov txawj hem neeg li. Xyov yog nruab hnub los yog hmo ntuj, xyov yog hmo ntuj los yog nruab hnub. Ntuj kaj ces kuv nrog ntuj kaj, ntuj tsaus ces kuv nrog ntuj tsaus. Kuv hnov me nas quaj los kuv nrog me nas seev, kuv hnov me noog quaj los kuv nrog me noog mus. me leej muam, kuv tseem hlub koj tas li kuv saib lub ntiaj teb no twb tsis tau dhuav. Txawm yog kuv saib lub ntiaj teb no tsis tau dhuav los lub caij lub nyoog twb yuav dhau mus. Txawm yog txoj sia yuav nyob tsis ntev rau hauv lub ntiaj teb no los kuv twb tos tsis tau koj. Txawm kuv yuav tos koj npaum li cas los ntshe lub sij hawm yuav tsis tig rov qab los lawm os. Yog tuav tau, kuv yuav tuav tau me huab dub los ua duab ntxoov ntxoo roos koj, kom koj tau nrog kuv nyob. Yog txia tau, kuv yuav txia ua nthwv cua daj cua dub los ntsawj koj, kom koj ya nrog kuv mus. Yog txia tau, kuv yuav txia ua noog liaj noog luv los coj koj nrog kuv mus nyob me tsev qab nplooj tsawb. Kaj ntug kuv yuav coj koj ya nrog kuv mus. Tsaus ntuj kuv yuav los puag koj pw. Hnub tuaj kuv mam li khwv rau koj noj, hli poob koj mam li xaws rau kuv hnav. Ntshe tiam no ces zej zog yuav nphob, toj roob hauv pes yuav nphau, txoj me kev mus tsis muaj hnub rov. Wb txoj kev hlub nyob nrog lub suab luag tsuas zoo tam zoj li npau suav lawm xwb os. Xyov yuav lwj lub siab lub ntsws mus kom txog thaum twg es lub me cev ntaj xib ntsug thiaj li mam rov pib dua. Puas yog kuv xaiv tsis tau lub neej los rau koj niam thiab koj txiv nkawd ntshaw, es koj thiaj li tseg ib puas tsav yam kev mob siab rau kuv ib leeg nres rov tuaj tom qab? Thov qhia kiag los mas me leej muam. Kuv me leej nus, kuv tseg koj nyob nrog lub kua muag rov tuaj tom qab los koj tsis txhob quaj thiab tsis txhob seev mog. Txawm kuv yuav hlub koj thiab tshua koj npaum li cas los kuv ua tsis tau ntaj teg los ua zeb ua tsua thaiv kuv leej niam leej txiv txoj kev ntshaw, es wb lub kua muag thiaj li tau poob zoo tam zoj li dej ntsuag tsua tsis muaj hnub xaus. Kuv me leej nus, cas yuav tu siab ua luaj li. Txawm kuv yuav hlub koj npaum li cas los leej niam leej txiv txais luag tshoob tos luag kos, noj luag nqaij tag haus luag cawv dua, luag tes nyiaj txiag thiaj li saws tau kuv ua luag ntej lawm tej sib yeev. Kuv tsa loo muag zaj los saib, kuv pom kuv me leej nus lub ntsej muag nyob ntshaus ntshaw zoo tam zoj li tus neeg qaug txaj. Cov tiam neej no kuv thiaj li cia txoj kev hlub los ua txoj kev ntsoj kev ntsuag rau kuv me leej nus, ua li puas yog tim daim ntaub los yog tim daim ntawv. Kuv me leej nus, vim yog koj tsis ntxov npaj hneev rau ntawm npab es koj thiaj li tos tsis tau kuv rau tej xub kab, kuv thiaj li ua me plaub ntsej plaub muag dauv lawv mus ciaj tag nraj lus Hmoob zeeg nyab. Vim yog kuv me leej nus tsis ntxov npaj xub rau ntawm tes es kuv me leej nus thiaj li tos tsis tau kuv rau tej yam kev, kuv thiaj li ua me plaub ntsej plaub muag dauv lawv mus ciaj tag nraj lus Hmoob zeeg sev. Kuv me leej nus, koj tos tsis tau kuv rau tej xub kab ces koj ua ib siab rov qab. Koj tos tsis tau kuv rau tej yam kev ces koj ua ib siab rov mus tsev mog. Kom kuv me leej nus nco ntsoov hais tias luag tsuas tau lub cev xwb, luag yeej tsis tau lub siab. Txawm yuav yog pes tsawg xyoo los kuv lub siab lub ntsws yeej tseem pw rawv ntawm kuv me leej nus lub xub ntiag. Txawm kuv mus nrog luag nyob lawm los kuv yuav muab kuv me leej nus nco ntsuj ntsoov rau nruab siab. Tshais los tsis xav ua, hmo los tsis xav noj, nplej los tsis xav dob, pob kws los tsis xav nthua. Tiam neej no ntshe kuv yuav muab kuv me leej nus nco ntuj tshiab tawm ntuj tsaug. Ntuj kaj los kuv yuav nco koj ib zaug, ntuj tsaus los kuv yuav seev koj ib zaug. Hnov suab ncas nrov los lub kua muag yuav poob, hnov suab raj nrov los lub kua muag yuav los. Kuv me leej nus, tiam no ces tsis muaj lawm os mog. Yog hais tias tseem muaj, lwm tiam kuv mam li los ua tus kab npauj nyob zov tos kom tau tus kab lwm plhis es wb mam li ya ua ke mus. Yog thaum twg tus kab npauj tos tau tus kab lwm plhis ces mam li tsis txhob nyob zov lub ntuj tshiab tawm ntuj tsaug thiab tsis txhob nyob zov lub ntiaj teb no mus ntxiv lawm os kuv me leej nus. Ua cas sim neej no lub siab lub ntsws thiaj li raug txim zoo li no? Ntshe yuav ua ib siab tsis tos txoj kev npau suav nyob rau hauv lub ntiaj teb no mus ntxiv lawm os ib tsoom viv ncaus as. Txawm yog lub ntuj yuav qhib tshiab los ntshe me noog qwv qws yuav cuab suab quaj. Txawm yog me noog qwv qws yuav cuab suab quaj los ntshe paj hmab txiv ntoo yuav tawg. Txhua tsav txhua yam nrog txoj kev ntshaw yuav ua ib zaug ploj hauv lub ntiaj teb no mus kom tag nyob rau ib hnub tom ntej uas los yuav txog no. Aub, muaj tseeb tiag me leej muam, nws tsis yog vim koj tab sis nws yog vim kuv os. Vim yog taw tsis muaj khau, tes tsis muaj hnab thiaj li xav tsis tau los yug rau koj niam thiab koj txiv nkawd ntshaw. Zaum no ces yuav ploj pliag zoo tas zoj li tus me poj duab ntxoov ntxoo ib vuag dhau plaws mus lawm xwb os. Ua cas ntxoov ntxoo los luas, hnub qaij nrus los tsis pom koj luag nyav qhov twg los lawm os kuv me leej muam. Ntshe tiam neej no kuv yuav nco ntsoov koj zoo tas zoj li tus kab npauj uas plhis tsis tau. Ntshe yuav ceeb laj nyob zov lub rooj qho tos ntuj tshiab tawm ntuj tsaug. Yog lub ntuj qhib tshiab ntshe me kab npauj yuav ya nrog huab nrog cua mus. Yog hais tias muaj tiag, kab npauj yuav tos kom tau kab lwm plhis mam li ya ua ke nruj nraim mus ib txhis thiaj li tsis muaj leej twg yuav los txiav tau wb txoj me kev hlub mus ntxiv lawm os. Kuv me leej muam, kuv tsav hlub koj thiab tsav nco koj tag npaum li no ces cia kuv mus thawj thiab ua tus ntses nuj los ntses hnia, khiav rag li rhi mus tos koj rau toj zeb zaj dawm zeb ntxees, seb puas muaj ib hnub twg koj noj hno ua qav nchuav. Yog muaj ib hnub twg koj noj hno ua qav nchuav, kuv mam li rag yaj yaum tej sib yeev los txais koj tej txo zaub txo mov, es thiaj tsis muaj leej twg yuav paub txog wb txoj me kev sib hlub thiab sib nco nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Txawm kuv yuav ua neej nyob los toj roob hauv pes yuav yog kuv ib leeg ntsia, toj roob hauv hav yuav yog kuv ib leeg taug, ces cia kuv ncaim koj txij li no mus lawm xwb os mog. Me leej muam, sim no twb yuav tsaus ntuj qab ntug liab ploog es koj nrog leej twg nyob, ua cas thiaj zoo li no? Me noog os me noog, cas koj niam muaj tis muaj tw, koj niam txawj ya los txawj tsaws, koj niam ya ntab yuj yees cuaj rab teb kaum rab chaw. Qab ntug los koj ncig tag, hauv ntuj los koj ncig txhua, es koj puas pom kuv me niam Nkauj Xwb ua paj ntaub plawv plias qhov twg os? Kheev lam kuv muaj tis muaj tw zoo li koj, ntshe kuv yuav nrog koj ya ntab yuj yees cuaj rab teb kaum rab chaw. Tsaus ntuj kuv yuav los pw sab ntug niaj ntug tim no, kaj ntug kuv yuav mus nrhiav paj hmab txiv ntoo sab ntug niaj ntug tim ub. Tiam sis tis los kuv tsis muaj, tw los kuv tsis tau, es kuv yuav hais li cas rau koj os me noog? Kheev lam koj paub lus, ntshe kuv yuav ua lub ua ntsis qhia koj, kom koj mus soj nws qab taug nws hneev os. Lub hnub os lub hnub, cas koj niam txawj tawm los txawj poob, hauv ntuj los koj pom, qab ntug los koj txog, kaj ntug tsis tau kaj los koj niam ua qab ntug ntsaj thuav, es koj puas pom kuv me niam nkauj xwb ua leej twg ntej lawv leej twg qab. Lub hli os lub hli, cas koj niam txawj xiab los txawj nqig, nruab hnub los koj paub, hmo ntuj los koj pom, kaj ntug tsis tau kaj los koj niam ua lub ntiaj teb no pom kev nrig, es koj puas pom kuv me niam nkauj xwb pw leej twg txaj sawv leej twg chaw. Me leej muam siab coob, cas koj thiaj li ncaim kuv mus? Puas yog kuv daim ntawv tsis zoo es koj thiaj li cia kuv quaj nrhiav koj? Kheev lam ua tau, ntshe yuav rov mus thov dua ntaub hloov dua ntawv es koj thiaj li tsis tso kuv li niaj hnub niam no lawm os me leej muam. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg nkauj muam nraug nus uas hmov thiab tshua sawv daws, zoo siab thiab ua tsaug rau qhov uas koj tau txhawb nqa thiab mloog tij laug Liaj Xyum zaj dab neeg uas koj tau muaj los. Txawm yuav nco thiab chim npaum li cas los ntshe yuav tsis rov los ib zaug ntxiv dua li lawm os. Txoj kev uas peb sawv daws tau taug los tsuas los xaus li no lawm xwb. Peb mam li npaj siab mloog daim uas yuav tshwm sim tshiab tshiab tsis ntev tom ntej no. Thov kom kuv ib tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau neb lub neej mus.